يعني كيف أدعو الله عز وجل دعاء المضطر. Bagaimana cara saya berdoa kepada Allah seperti doanya orang yang terdesak? دعاء المضطر أولا أخبر الله تعالى بأنه يجيب دعاء المضطر. Terkait doa orang yang terdesak, Allah Subhanahu wa taala memberitahukan bahwasanya Allah akan mengabulkan doa orang yang terdesak. ما يجيب المضطر إذا دعاه. Sebagaimana firman-Nya yang artinya, bukankah Allah yang mengabulkan doa orang yang terdesak ketika dia berdoa kepadanya? Surat An-Naml ayat 62. وقال فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Allah juga berfirman yang artinya, maka apabila mereka naik kapal, mereka berdoa hanya kepada Allah dengan mengikhlaskan sepenuhnya kepadanya. مضطرين. Maksudnya adalah orang-orang yang sangat terdesak. فلما نجاهم من البر إذا هم مشركون. Akan tetapi ketika Allah menyelamatkan mereka sampai daratan, mereka kembali berbuat kesyirikan. Surat Ar-Rum ayat 65. الاضطرار سبب قوي لإجابة الدعاء. Keadaan yang sangat terdesak merupakan sebab yang sangat kuat dikabulkannya doa. حتى إنه يزول معه أقوى موانع الإجابة وهو الشرك. Bahkan hal ini bisa menghilangkan sebab paling kuat terhalangi dikabulkannya doa, yaitu kesyirikan. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين وهم مشركون. Ketika mereka ini naik kapal, mereka berdoa kepada Allah, padahal mereka ini adalah orang-orang musyrik. ومع ذلك لما وصلوا إلى حال الاضطرار Bersamaan dengan itu, ketika mereka sampai pada keadaan sangat terdesak, كانت قوة هذا السبب أقوى من هذا المانع. kekuatan sebab ini lebih kuat daripada kekuatan penghalangnya. وهذا يدل على أن المضطر أنه تستجاب دعوته. Maka hal ini menunjukkan bahwasanya orang yang dalam keadaan terdesak itu dikabulkan doanya. لماذا تستجاب دعوة المضطر؟ Lalu kenapa doa orang yang dalam keadaan terdesak seperti ini dikabulkan? تستجاب دعوة المضطر لأن هذا الاضطرار يصحبه إخلاص شديد. Dikabulkannya doa orang yang dalam keadaan terdesak karena ini diiringi dengan keikhlasan yang sangat kuat. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. Sebagaimana firman Allah yang artinya, dan ketika mereka naik di atas kapal, mereka berdoa kepada Allah dengan penuh keikhlasan. وتفريغ القلب لله عز وجل ولجوء إلى الله تعالى بالكلية. Disertai dengan berharapnya hati secara penuh kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga bersandarnya secara totalitas kepada Allah Subhanahu wa taala, وانقطاع عن المخلوقين. serta terputusnya ketergantungan terhadap para makhluk. إنسان على لجة البحر Seseorang yang berada di tengah gelombang air laut, يخشى أن يغرق. البحر متلاطم الأمواج. dia khawatir akan tenggelam karena lautan tersebut penuh dengan ombak-ombak yang saling berbenturan. وهو الآن في هذا البحر. Dia sekarang berada di tengah lautan tersebut. وما بينه وبين الموت إلا لحظات. Tidaklah antara dia dan kematian kecuali tinggal beberapa saat saja. وهو رافع يديه إلى السماء يا رب يا رب. ما ظنك بشعور هذا الإنسان؟ Dia mengangkat kedua tangannya ke langit dan berkata, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Bagaimana pendapatmu terkait perasaan orang yang dalam keadaan seperti ini? شعور هذا الإنسان هذا الشعور هذه حالة الاضطرار. Perasaan orang yang dalam keadaan seperti ini, inilah yang dimaksud dengan orang yang dalam keadaan terdesak. الكريم يقول كيف أدعو الله تعالى كالمضطر. Maka ketika ditanya bagaimana saya berdoa kepada Allah seperti keadaan orang yang sangat terdesak, كحالة هذا الإنسان الذي في لجة البحر. yaitu seperti keadaan orang ini yang dia berada di tengah gelombang air laut, وأمواج البحر تتلاطم. sementara itu ombak di tengah lautan saling berbenturan, والعواصف من حوله وهو يعني ما بينه وبين الموت إلا لحظات. dan badai berada di sekitarnya. Tidak ada antara dirinya dan kematian kecuali tinggal beberapa saat saja. وهو يدعو الله عز وجل يا ربي يا رب. Dalam keadaan seperti ini dia berdoa kepada Allah, ya Rabbi ya Rabbi. هل سيبقى في قلب هذا الإنسان تعلق بمخلوق؟ Apakah masih tersisa di dalam hati orang ini ketergantungannya terhadap makhluk? أبدا. سيكون تعلق بالكلية بالله عز وجل. Tidak selamanya. Dia hanya akan bergantung secara penuh kepada Allah Azza wa Jalla. فرغ قلبه لله سبحانه. Dia kosongkan hatinya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. هي مسألة قضية حياة وموت. Karena urusannya terkait antara hidup dan mati. يا رب يا رب يعني هو إن لم ينجه الله تعالى هلك ومات. Dia berdoa ya Rabbi ya Rabbi. Maksudnya apabila Allah tidak menyelamatkannya, dia akan binasa dan mati. الموت الآن يراه أمامه. فالقضية قضية حياة وموت. Seakan kematian itu sudah berada di depan matanya. Urusannya adalah masalah hidup dan mati. إذا وصل الداعي إلى هذه المرحلة استجيبت دعوته.
Maka apabila seseorang yang berdoa sampai pada derajat seperti ini, doanya pasti dikabulkan. حتى وإن لم يكن مضطرا حتى وإن لم يكن مضطرا. Bahkan sampai seandainya dia tidak dalam keadaan terdesak sekalipun. لماذا؟ لأنه فرق قلبه لله عز وجل، قطع علاقته بالمخلوقين. Karena apa? Karena dia mengosongkan hatinya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala dan memutus segala bentuk ketergantungan terhadap makhluk. انصرف بالكلية لله سبحانه وتعالى. Dia memalingkan dirinya secara penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. صاحب هذا الدعاء إخلاص شديد، فهنا يستجاب الدعاء. Orang yang berdoa ini memiliki keikhlasan yang sangat kuat, maka dalam keadaan inilah doanya dikabulkan. أما يجيب المضطر إذا دعا. Bukankah Allah yang mengabulkan doa orang yang terdesak ketika dia berdoa padanya? والعجيب أن هذه الآية أما يجيب المضطر إذا دعاه أتت في سياق الآيات التي فيها الأدلة والبراهين المثبتة لربوبية الله عز وجل وحدانيته. Yang menakjubkan bahwasanya ayat ini datang dalam konteks penyebutan bukti dan dalil-dalil akan ketuhanan dan kemahaesaan Allah Subhanahu wa taala. يعني أول الآيات Yakni di awal ayat ini disebut قل الحمد لله والسلام على عباد الله اصطفى الله خير مما يشركون أمن خلق السماوات والأرض. لاحظ خلق السماوات والأرض. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة. الآية التي بعدها أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها نهارا وجعل رواسي وجعل Disebutkan di ayat sebelumnya, katakanlah segala puji bagi Allah dan salam sejahtera atas hamba-hambanya yang dipilihnya. Apakah Allah lebih baik ataukah yang mereka persekutukan dengannya? Bukankah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi, menurunkan air dari langit untukmu? Lalu kami tumbuhkan dengan air-air tersebut kebun-kebun yang berpemandangan indah. Kemudian ayat setelahnya menyebutkan, bukankah Allah yang telah menjadikan bumi sebagai tempat untuk berdiam, menjadikan sungai-sungai di celah-celahnya, serta menjadikan gunung-gunung yang mengokohkannya, dan menjadikan pemisah antara dua laut. Kemudian ayat setelahnya adalah ayat ini, bukankah Allah yang mengabulkan doa orang yang terdesak ketika dia berdoa kepadanya? Bagaimana ayat ini masuk di antara penyebutan ayat-ayat yang menunjukkan tanda kekuasaan Allah di alam semesta ini? هنا يعني فيها لمحة إجابة المضطر دليل على وحدانية الله عز وجل. Maka di sini terdapat pelajaran bahwasanya pengabulan doa orang yang terdesak itu merupakan salah satu di antara bukti kemahaesaan Allah Subhanahu wa taala. لأن الإنسان بفطرته يتجه قلبه إلى الله سبحانه. Karena manusia itu sesuai dengan fitrahnya, dia akan menyandarkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. ولذلك لو كان إنسان ملحد ينكر وجود الله وكان في صحراء يمشي وحده ووقع في بئر مظلمة ما عنده أحد من البشر سيتجه قلبه مباشرة لله عز وجل. Maka seandainya ada seorang ateis sekalipun dia mengingkari keberadaan Allah Subhanahu wa taala, dia berjalan di tengah gurun, kemudian dia terjatuh ke dalam sungai sendirian, tidak ada orang yang menolongnya. Dia berada dalam kegelapan tersebut, maka secara langsung dia akan menyandarkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala. ينسى الحاده ينتهي. Dia akan melupakan bahwa dia ini adalah ateis. Pengingkarannya atas keberadaan Allah akan hilang dalam keadaan seperti ini. Ini termasuk di antara tanda terbesar ketuhanan dan kemahaesaan Allah Subhanahu wa taala. فجعله الله تعالى مثل خلق السماوات والأرض. Maka Allah menjadikan pengabulan doa ini seperti penciptaan langit dan bumi. مثل خلق الأرض وجعل الله تعالى خلالها أنهارا وجعلها رواسي. Seperti penciptaan bumi, di sela-selanya ada sungai dan juga ada gunung-gunung. هذه آيات عظيمة تدل على ربوبية الله عز وجل وعلى وحدانيته. Ini semuanya adalah tanda-tanda kekuasaan Allah yang besar yang menunjukkan ketuhanan dan kemahaesaannya. هكذا أيضا لجوء المضطر إلى الله سبحانه ويلجأ إلى الله تلقائيا بفطرته يلجأ إلى الله عز وجل. Demikian pula keadaan orang yang sedang dalam keadaan terdesak, dengan fitrahnya dia menyandarkan dirinya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. ولذلك لما رأى أحد السلف رجلا يمشي ومعه أناس من طلاب. Maka dari itu disebutkan salah satu ulama dahulu ketika dia melihat ada seseorang bersama dengan banyak manusia dan juga para murid-muridnya. قال عنده 1000 دليل على وجود الله. Mereka berkata, orang ini punya 1000 dalil akan keberadaan Allah. قال ما يحتاج إلى دليل واحد يكفي. Maka alim ini berkata, tidak perlu 1000 dalil, satu dalil pun sudah cukup. قالوا ما هو؟ قال رأيت لو كنت تمشي في البرية وحدك ثم وقعت في بئر
فإلى من تلتجئ؟ Mereka berkata, apa itu? Alim ini menjawab, seandainya kamu berjalan sendirian di tengah padang pasir, kemudian kamu terjatuh ke dalam sumur, maka kepada siapa kamu akan menyandarkan dirimu? قال إلى الله. قال إذا هذا هو الدليل على وجود الله عز وجل، دليل فطري. Mereka berkata, tentu kepada Allah. Alim ini menjawab, inilah dalilnya, dalil akan keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalil secara naluri. ودليل الفطرة لا أحد يستطيع أن ينكره، يعني من أقوى الأدلة. Dalil secara naluri, tidak ada seorang pun yang mampu untuk mengingkarinya. Ini termasuk di antara dalil yang paling kuatnya. يعني هذه دعوة المضطر. Maka demikianlah doanya orang yang dalam keadaan terdesak. وصل الإنسان في دعائه مثل حالة المضطر فإن الله يجيب دعوته. Apabila seseorang dalam doanya seperti keadaan orang yang sedang dalam keadaan terdesak, maka Allah akan mengabulkan doanya. ومثله أيضا المظلوم. Semisal dengannya pula adalah keadaan orang yang terzalimi. يقول عليه الصلاة والسلام واتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Nabi SAW bersabda, takutlah kalian dari doa orang yang terzalimi, karena tidak ada penghalang antara dirinya dengan Allah. لماذا تستجاب دعوة المظلوم؟ Kenapa doa orang yang terzalimi ini dikabulkan? أولا أن الله تعالى لا يحب الظلم. Yang pertama karena Allah tidak menyukai perbuatan kezaliman. حرم الله على نفسه الظلم وجعله بين عباده. Allah mengharamkan kezaliman atas dirinya sendiri dan menjadikannya sebagai perbuatan yang haram di antara hamba-hambanya. حرم وهو لا يحب الظالمين ولا يهدي الظالمين. Allah tidak mencintai orang-orang yang zalim dan Allah juga tidak akan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang zalim. لذلك تجد أن الظالم يتخبط. Maka dari itu orang-orang yang zalim, mereka ini kebingungan dan tersesat. ثانيا وهو يعني السبب الأهم. Kemudian yang kedua, dan ini sebab yang lebih penting, أن المظلوم يدعو الله تعالى بحرارة. bahwasanya orang yang terzalimi berdoa memohon kepada Allah dalam keadaan dirinya memanas. بإخلاص بصدق. Dia berdoa dengan penuh keikhlasan dan ketulusan. يلجأ إلى الله تعالى في أن ينزل العقوبة بظالمه. Dia benar-benar bersandar hanya kepada Allah agar ditimbakan hukuman kepada orang yang berbuat zalim kepadanya. ويدعو بصدق وحرارة قلب. Dia berdoa dengan penuh ketulusan dan memanasnya hatinya. فإذا وصلت حالة الداعي مثل حالة المضطر وحالة المظلوم استجيب الدعاء. Maka apabila orang yang berdoa mencapai seperti keadaannya orang yang terdesak dan orang yang terzalimi, doanya akan dikabulkan.